Nos ta sinta ku SMAC manera tur hende sa, pa nos bin ku un test event. Pa e hende por komprondé, test event no ta un test manera ku nos ta inventá un kos. Nos tin ku traha un protokòl i nos tin ku wak loke ku nos a pone ariba regla pa un evento. Unda e aanpassingen tin, meskos ku nos a hasi ku skol, meskos ku nos a hasi ku frontera. Ke men e no ta un, nos ta usando nos mesun forma, táktika, pa schrijf uit protocol pasobra e parti di evento tin ku start up. Si bo wak bon, ta den bijlage A, ta un di úniko eventonan ku ainda ta prohibí. Ke men un tiki pasenshi, nos tambe ku SMAC, di forma ku SMAC ta un stichting rekonosí pa Directie Cultuur. General nos ta traha huntu ku nan pa nos por tin un beeld, pa nos por un protokòl, mas ku nos a habri frontera, nos a habri skol, nos a habri komersio, ke men esaki no ta nada straño ku nos ta praktiká, ke nos ta usando e palabra test, dor ku no tin un protokòl aprobá ainda. Anto, for di OT, Operationeel Team ku Beleidsteam, nos tin ku presentá un protokòl i bo mesa ku bo por tin un beeld ongeveer di kon pa organisá, pero tanten ku bo no drei, skol mes nos bai sinku protokòl kaba aanpassen. Ku SMAC nos tambe hasi mesun kos. Un tiki pasenshi, nos ta habriendo Aruba poko poko pa nos por rekuperá. I mas o ménos un idea aki ku un protokòl asina aki eventualmente lo enserá, ta papia di test ku QR codes, vakunashon. Ta kon ku bo ta mira tambe sugerensia di RIVM ku por implementashon di QR codes na Hulanda komo ehèmpel, Kòrsou tambe a medio kuminsá ku kaso asina aki i tin fechanan stipulá. No, nos a, na Aruba nos a haya toestemming of akkoord pa event, nos ta test, tur hende mester ta test. Pa bida normal na Aruba, nos no a aprobá ku tambe tin QR code. So QR code, persona ku no ta vakuná, kada 3 dia nan tin ku test i nan ke bai rond of hasi shopping. Pa event si, i esaki ta bira un event. Pasobra ta hopi fásil pa bisa, nos tambe hasi test of nos tambe check na porta. Pero nos sa kon e flow ta. Normal si ta karchi bo ta tuma. E ta bai hopi mas lihé ku test, scan, bo digital capaciteit kiko e ta. Ke men tin hopi faktornan tékniko i humano. Bo logistiek tin ku bai kambia full pa hende na ora ku nan drenta. Ke men tin par di protokòl puntennan logístiko ku nos tin ku wak, tékniko nos tin ku wak. Nos tin ku link ke men tin un par di trabou of nos ta trahando riba dje. Ke men nos no ta imitando Hulanda, nos no ne ku e QR code, ke men Aruba awor aki ta drei práktikamente liber, sin QR code. Pa event si ta duidelijk. Awor aki tanten ku COVID i pandemia ta aangekondigd, pa event nos ta bai pidi pa test ku mínimo 48 ora. Esei ta duidelijk. QR code pa dia, bida diario no ta aprobá ainda. Kiko lo ta para un evento asina aki e test tin un fecha kaba stipulá, mirando ku 11 11 eigenlijk karnaval a start ku un manera òf otro. Tin un algo ya kaba den pipeline. Si no ta hera, minister a bisa ku dia 13 lo tin algo. E ta bai logra pidi aki òf tin otro fecha? No, SMAC no keda kla internamente pa keda kla pa 11 11 òf 13. Nan tabata ke verschuiven, nos a bisa nan nos no por verschuiven bai den desèmber. Dor ku ta un event i bo mester tin inkubatie di 14 dia aki ku event aki. Pasobra esaki ta un event ku ta open, no? Ke men full full banda, dansvloer, tur kos lo ta bai ta permití den e event na di 500 òf 250 kas, 250 pareha. Ke men eigenlijk nos a bisa nan mañana nos ta sinta ku grupo di karnaval nan mes ku ta miembro di SMAC pa nos haya un gevoelens di nan kiko nan kier eigenlijk, pasobra nan mes a puntra pe awor ku nos a duna nan e blessing bou di kua kondishon e ta kayendo atras. Mi por komprondé si ku no tin e forma finansiero den e pais ku bo por organisá un event asina zomaar. Pero mañana nos ta sinta ku e grupo di karnaval tambe pa nos haya nan gevoelens i kon nos ta sigui rekuperá Aruba su kultura, su tradishon. Ta prematuro pa pensa ku lo tin karnaval otro aña si òf no, òf ya kaba ta mustrando ku ta onhaalbaar? Si mi skucha e gevoelens di crisis team, evento públiko ainda di magnitut ku Aruba ta selebrá su karnaval. Pe prome 6 luna di aña mi no ta wak e factibel. Ke men pasobra nos a conoce wave, nos a conoce wave ultimo cu di 8 augustus cu ta hopi duro pa pais Aruba. Ora cu bo tin cu sacando bo famia nan, manda nan di un pais straño pa nan haya bo cuida nan nan bida y nan salud. Ke men mi no sa si nos ta cla pa deal trobe cu e mesun situacion y nan pa celebra un carnaval ariba Caya Grandi. Cu tambe tin evento di carnaval, si smaak haya, toezegging pa organisa evento di carnaval, pero indoor, di forma cu nos por tin un control environment, un control risico. Un parada ta totalmente fuerte. Mi, si, pasobra Marco, bo mes sa, Arubiano, ora scucha carnaval ta celebra. Y bo ta pone 65 mil hende vacuna of no vacuna. Claro, bon, e vacuna no ta 100% cu bo no por contagia, no? Ke men ta 95% di proteccion pa bo no drenta ICU, ke men na momento cu bo bira positivo y nos hende nan cuminsa drenta hospital, nos ta cuminsa encontra reto nan atrobe cu segun cu nos no ta cla ainda, cu nos capacidad no ta riba e nivel ainda.